Muhibbuddin Moulovi Háfez Ahámmod. Onorá añáre bekkúne siníba, añár awaz onorá bekkúne ót faiba. Aññí onorár muntu aziya kessú hókkor awaz loi Kuran hádisor rucnir mazé kessú hotá hoibálla, añár 40 lák Ruáingga báiyain, ziín duniyar kuna be kuna asó, hás gorí kempót asó dé báiyain, ar kúsusan Arkanor bútore olfo gorí bahá sibi dóri boói dé báiyain, onorár muntu aññí onorár uggúa gunágar bonda, gunágar bái, Moulovi Mosoud bin Moulovi Háfez Ahámmod, Ustadul Jamiya Muhámmadiya Darul Ulum Kerampuru, onorár muntu házir óiyi. Azi aññí koumoré muntu loi aró 40 lák Ruáinggare muntu loi aññí sóal goríyum dé duwá maincóttun. Uggúa Alekinor Ulumaye Kaunsolor sódor Moulovi Mustakottún, ar uggúa añárár Kerampuror Méinga Zomor Zolalor fua Jaforottún. Añár e boiyannán onorá Moulovi Mustakor hañsé foóñsai diba hás gorí. Moulovi Mustakoré foóila sóal óilde, Moulovi Mustak, thík asé, tuñí Merullar modorásar mazé Buhári foráiyo, Cékul Hádis boinno, honó yíanor mazé eckal nái. Tuñí Merullar mazé markéte háiyo dé, étolla tuáñre éçe muháddes banaiyé. Kintu ekkán hotá yá mone rakíbi, kabel óiyo bóli tuñí Allar woli noó. Hozorote Toki Usmani sáb Jahadidar mazé ekkán guramikká gótona lekédde. Toki Usmani sáb Afrikar soforot giyé dé éçe tamam duniyar Ruáinggare aññí e hotágan buzáidde, onorá fisé zaiyaré añár hotá buzí faribá. Toki Usmani sáb Afrikar soforot giyé dé héçe, Toki Usmani sábor bóle garir dheráibar accíl dé Moulana Ataulla sáb, rahábaró garir dheráibaró. Toi ajaibat ókkol duniyar mazé fottí ekkán decór mazé ekkán ekkán ajaibat táke. Afrikar ajaibat ókkol saái saái zati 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 háñttala ekkán bildingor óuror talat Hozorote Moulana Toki Usmani sáb, zibá Allama Mufti Muhámmod Cófi sáb, zibá Maruful Kuran leikké dé íbar fua, Dorose Tirmizi leikké dé íbaré sinno, onorá alem ókkole buzí faró. Háñttala ekkán bildingor óuror talat uiththé dé éçe, 1000 foijjonto jubba foóri, Buhári Muslimor, Sóhihainor doros lodde, Kuranor tofsiror doros lodde, héndilla fuain ókkol dekí Hozorote Moulana Muhámmod Toki Usmani sáb bicí taajjub óiye. Ettunor mazé Moulana Ataulla sáb zibá rahábar asé íbaré sóal gorédde, Allahu Akbar, Afrikar zominor mazé zeré gondogi baade kessú nái, raite dine zená baade kessú nái. Aziya eçé ken házar foijjonto Allar woli ókkol jubba foóri misuwak, Buhári Muslim Kuranor tofsiror dorosor mazé asé yá. Ettunor mazé Moulana Ataulla sábe hoódde, ó 40 lák Ruáingga báiyain, Moulana Ataulla sábe ettunor mazé Moulana Toki Usmani sábore hoódde, Moulana sáb ze, one aziya Afrikar zominor mazé itaráre dekí bicí taajjub óiyo né ki? Yáttu ar ekkán taajjub hóbor fúniba né mottún? Hoódde hoó. Eçé zedún háñttala bildingor óuror tala yíanor mazé zedún forinna fuaindor alemor cókolot dekór, iín uggúayo alem noó, iín bekkún kiristanor fuain, itará Kuran hádisore kama hókku buzedde, Kuran hádisor bútore kini elaibálla, nukson elaibálla, Islamor sáte ducmoni goríbálla, Muhámmod sallallahu alaihi wasallamor kini elaibálla, aib jubi goríbálla, itará ki foredde, Kuran hádis foredde. Ó duniyar Ruáingga musolman ókkol kempot asó dé añár báiyain, añár awaz zar hañsé hañsé foóñsor. Arkanor bútore asé dé báiyain, Moulovi Mustak zibá Ulumaye Kaunsolor sódor asé, ibár boiyane, ibár fela fal loi, ibár kola kowal loi aró, ibáre aññí muháddes bóli hoói no faijjúm, kiyá hoilé, ibá age accíl muháddes, ehón ibá ki? Ibá ki ógiyé goi? Ibá muhannes ógiyé goi. Ibá ulumaye keramor lestettú neeli giyé goi. Kiyá? Ulumaye ulumare kotolor ki di no fare? Faisala di no fare. Allaye Kuranor mazé ki hoiyé? "ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق." Allaye hoódde sahabaye keram, imandar muúmen ókkolor taarif goijjé dé Allaye ayat ibá hoiyé dé, keén hoiyé? Muúmen hoóde uitaré ze ki no goré, "ولا يقتلون النفس التي حرم الله." Mani Allaye háram goijjé dé insánor nofsóre ki no goré, kotol no goré, إلا بالحق. Mogor ki loi kotol gore? Hókkor uore kotol gore. Hókkor motolob, insanore insane, musolmanore musolmane kotolor faisala diti, kotol gotti, tinnán haron táa foribó. Ekkán haron, manúic íba céke zani, burá manúic zodi zena goijjé dé óile, gobá furuk loi sobut óiye dé óile íbare ki gorá zaibó? Rojom mara zaibó, fattór mari aró kotol gorá zaibó. Dutiyo lomboror mazé Islami momalekor kiyóre, jasusore, Islami decor musolmanor jasusore ki gorá zaibó? Kotol gorá zaibó. Tin lomboror mazé ek bái zodi arek báiyore kotol goijjé dé óile híbar kesas mazé ki gorá zaibó? Kotol gorá zaibó. Abar ói ehón Moloi Mustak sáb, e Moloi Mustak sáb hoti iddo galor mazé mottú ki aiyér, ar aiyér. Kiyán goilé híbar ham héndilla keén óiye dé, ar ola ham óiye dé héndilla hétolla. Ar Jafor Moloi Mustakolla bicí mator, hábosar moidda, hábosar moidda goror, bicí hétab goror. Ela Arkanor bútore jasus uggúa kotol goijjé hoór, thík asé. Ebbe moóñc uggúa jasus óiye híba zodi selentaror zagat giyé dé óile, selentar óito giyé dé óile, híbare kotol gorí fare né? Moloi Mustak juab diyaiyó. Islami kanunor mazé zettór kosur mone óibo, Islami kanunor hotá bad do, duniyar omusolimor kanunot foijjonto lorai gorór gorór hátiyar melam mari zodi selentar ói dil bade ki no goré? Kotol no goré, maf de, adiya, tui hon córiyotor mazé faiyós de, Kuran ayat tottú dahái diya bóli Moloi Mustakore hoiddé, tui hon zagar mazé faiyós de, hon fistar mazé asé de, niki Buhárit asé, niki Muslimot asé de, jasus ók, zibá óibo ók, Islamor, Islami kanunor ki ók, ducmon ók, íba zodi selentar óito aiccé de óile, íbare ki gorí no fare hoiyé, kotol gorí no fare hoiyé de ni, añárar Darogafarar Cómcor fua, ze Rohman zibare Muinna buli hoó, íbare kotol goijjé de tor Ali kine, tor ARSA ókkole Moloi Mustak, íbare kotol goríballa tor fotuwa loi goijjé buli hoó, yián kotol goijjé de yián añáre ki de, habos honna loi aró tui zubana hoilé no óibo, habos honna eto fistar mazé, eto sofar mazé, eto Kuran ayate sobut goijjé de Muinnare kotol goríballa te jasus de tolla. Tamam duniyar manúic ókkole ehón zani faijjé de Muinna hoó de íba ki goittó giyé de, selentar óito giyé de. Jafor, Muinnare kotol goijjíl de ottór mazé maittíli né? Dutiyo lomboror mazé sual gorídde, jasus, ebbe jasus ók kotol goijjós, selentar óito giyé, yiánor juab sair. Dutiyo lomborot Abdul Háfez, añárar Jamia Muhammodiya Darul Ulumor komitir sorbora accíl. Abdul Háfez hoó de íba endilla muazzaz mutobar manúic accíl de, ze honó mojlisot gilé Abdul Háfeze mojlis yiánor ki gorí faitto? Hámaka ki faisala ekkán nelai faitto de, alem ulumattú zorurot accíl de, Arkanor maincóttu zorurot accíl de, endilla uggúa manúic. Abdul Háfezor monttu uggúa maincóre kotol gorédde yián, Allar nobiye foijjonto jonge Uhudor zettór mazé Hozorote Hamza rodiyallahu taala anhure kotol goijjé, Hamzare kotol goijjé de zettór mazé bicí bedordir sáte kotol goijjé. Nobiye ki hoiyé, Allaye zodi more zodi golbaiyot de dóile, mouka de dóile, mui aijjó kafer ókkolottu hozon kotol gorim, 70 zon kotol gorim, en hoiyé. Hétun ammá de Allaye ki hoiyé, tuñí mon zakká hotá ki gorí no faribá, hoi no faribá, ekzonor bodola ammá de ekzon kotol gora foribó de, ziba musolla bana, átten hári, théng hári, bade han hári, suk nelai, Islamor mazé íba kotol jaiz nái. Ehón zin faram furottú fuain ókkol, zaga inor mazé, ARSA hoi dóri dil, hoi aró tuáñra galali goijjíla, fuain in aiccé, fuain ine zane, fuain ine zeddúr zani fare de, Muinnare hon torikar kotol goijjé. Foila át hári kotol gorer, bade ar, arekkán háre, zettór bicí dor forar, suk bandi ammá de, Abdul Háfez hoiyé, ki hoiyé de bana, manúic ore tuáñra kotol goille ekkuare zogorai di felo, íbare hé torikar kotol no goijjó na, hén hoiyóre, Abdul Háfezore kum mari aró, hétun ammá de kotol gorí felaiyé de, Abdul Háfezore hon harone kotol goijjé de, tor ARSA Ali kine, ó Moloi Mustak, yiánor juab diye. Ó kemot asó de manúic ókkol, Moloi Mustakore tuáñra muhaddes mani aró, tuáñra íbar boyan loi aró fon loiyó. Islamor bútore alemor cókol loi házar házar manúic ókkol aibó Islamore ki goríballa? Dóngco goríballa. Zendilla Kuraicor hándanor bútore Allar nobi hoiyé, mor ummotor halakiyot hoggúa Kuraicor gilmanor bútore héng hoiyé. Elaiyó Islamor halakiyot, Rohingya koumor halakiyot hoggúa kiyór bútore? Alem ólor bútore átot óizar goiyá. Ulamaye kaunsilor mazé hoggúa alem asé, inor átor mazé Rohingya halak ódde, óre fúta de manúic ókkol tuáñra aijjó ale kinore hon harone support goródde. Ó duniyar baáttu guzoródde báiyain, tuáñra ale kinore hon harone support goródde. Ale kine ine ki gom goijjé niki hóraf goijjé, tamam duniyar midiya ókkole engorí tuáñrar buzor, tuáñra nokalla buzor. Hás gorí kemor maincóre hoiddé, Moloi Mustak zibá tuáñrar kemor mazé asé, ibá alemor cókol loi aró uggúa Rohingyar ducmon, ibá alemor cókol loi uggúa Rohingyar kiré katel, ibá alemor cókol loi uggúa Rohingyar kiré dóngco goróiya, Rohingyare fana goróiya, 2017 mazé Moloi Mustakor fotowa loi aró sel difens gorí hoi aró Arkanore ki goijjé? Toba goijjé. Arkanor añárar bafdadaye 200 bosór, 300 bosór mehénnot gorí ze Arkanore ful bagan banail, e Mustakor fotowa loi, e ulamaye kaunsilor sodor Moloi Mustakor fotowa loi aró Arkan aziya keén ói giyói goi, toba ói giyói goi. Arkanot aicá, Nolboinnattú Mondur, doine zaicá, Arkanor mazé ekkán ki nái, abadi nái, yiántu Mangalar uttor mikká zaicá, Arkanor mazé abadi nái. Iín bekkún dóngco óiye de har hát zoriya, Moloi Mustakor zoriya, Moloi Mustakor fotowa diyaró, honó ekkán saman no táiba, honó hísab faida hát goráiba. Añáre zuab dilai. Allar nobiye Mokkat táiba de, Allar nobiye goijjé jihad Modinar mazé. Allar nobiye Mokkat kiyólla no goré? Añáre zuab diyai Moloi Mustak. Allar nobiye Mokkat 13 bosór zindigir mazé jihad no kiyólla goré? Allar nobiye edún hoctó kiyólla háiye, sahabaye keram ókkolore uçór mazé duwá uçót bani Hozorot Yaserore siri kiyólla firaiye, Yaseror bibir córom zagattú neza mari cóhid kiyólla goijjé, Yaseror gura fuaror mikká mala mari tolowar buwái diyaró dihánda kiyólla goijjé, edún sahabaye keram ókkol Mokkar mazé cóhid óiba de, nobi tar baboddiyó sobor gorí kiyólla loiyé, kiyá nobittú ki no accíl, zaga no accíl, nobittú saman no accíl, nobittú ki no accíl, manúic no accíl, etolla ki no goré, jihad no goré. Tui hon harone Moloi Mustakore hoiddí, hon harone tui Moloi Mustake e zaga yiánor mazé jihador fotowa diyodde, ettór Arkanore dóngco gorí aró koumore zillotor de moskonotor ki mohór mara faiyodde, edún alemore kotol gora faiyodde, hon harone goijjodde, yián zuab diya. Yar baade Jaforore sual goredde, Jafor, 2017 baade ARSA ye alekene zulum goijjé buli hoi, Ettehad Perampuror mazé, Perampuror komzur maiyafuainde, masum gurafuainde, engori hani hani tore bisar dil de, tui yá hoçé gile tui har bisar goijjós? Aziya Moloi Mustakor gaar mazé ekkená gorí añí dalali goijjí buli, tui añár baforó hoborttú tuli ani aró edún dalali gorá fodde, edún giya goródde, iín tui kiyólla goródde? Eçé bútore asé de añára yó insán, añára yó Kuran hádis buzí de manúic. Añí yó de Ustadul Jamia Muhammadiya Darul Ulum Perampur madrasar ustad. Tor ze Moloi Mustak Ustadul Hádis, tui ze Moloi Mustakor sel difens goror, Moloi Mustakore tui ki goror? Íballa añáre galali goror. Hé Moloi Mustakor dói moloi Perampuror mosar mazé 16 zon baade rastar mazé aró 10-12 zon asé. Madrasar mazé zaga nái de dine faridde. Ke Moloi Mustak, Moloi Mustak, Moloi Mustak hoi morodde. Tabel ói buli ba Allar woli buli tore hone hoiye ho, añáre ho. Moloi Mustak, Jalal, Jalalor fua Jafor, zuab diyaiyó. 2017 mazé Ruáingga maiyafuainde hani hani bisar diye de, hátta mazé tui hare galali goijjí? Aziya añí Moloi Mustakore galali goijjí mottor, tui hoçé faiyós? Yar fore añí abar sual gorir, thík asé, Arkanor mazé kotol gorí aró iín añára deikkí de, sukí deikkí de hotá iín hoiddé. Suezar rastar mukór mazé 70 bosoijja bura, zibá hóc gorí aró, aiyí aró kule guna maf gorí aró, mosídor mehrabor mazé zibon haçar de bura híbare kotol gorí edde rastar tin muár mazé, ibá hon kanune goráiyodde, córiyotor mazé Kuran Córifor hon ayate hoiyé de, Sóhihainor bútore, asé hásittar bútore hon hádise hoiyé de, tottú añáre yián ki gorí diya foribó? Saf gorí diya foribó. Ó tamam duniyar Rohingya musolman ókkol, añí Kuran hádisor dolil magiddi, honikor añí ki goridde no, ham ekkán goijjí de yiánor dolil magiddi. Yar fore kemot zai aró Moloi Abdullah sáb, zibá Arkanor híro, noóile Arkanor moloi ókkolore hoitó hoó Moloi Abdullah Arkanor híro no buli. Moloi Abdullah sáb, zibár mesal nái Arkanor mazé, Jamia Mejampuror muhaddes o, muhtamim o, mudir o, ibáre kotol goráiyodde ARSA re sobur no goré buli, Ataullar átor mazé baiyat no goré buli, ARSA re sobur no goré buli, ibáre kotol goráiyodde. Ó Moloi Mustak, yián hon Kurane hoiyé de, hon hádis hoiyé, bana uggwá hádis fori aiyí Moloi Abdullare kotol goijjé de yiánor mazé. Yar fore zai aró Kuwairohalil madrasar bani madrasa Moloi Hácim, iín Arkanor híro ókkol, ibáre kotol goijjodde. Ibáre ulamaye kaunsilottún tui fotuwa diyodde, yián kiyólla diyodde, yián hoçé faiyodde fotuwa? Ulamaye kaunsilor fotuwa, mocukkottún jasus óile hon torikar jasus ówa foribó, hondilla ówa foribó, iín no són niki tui? Moloi Abdullah jasus óiye de né, Moloi Hácim jasus óiye de né, tui engori kotol goráiyodde. Iín zuab di añí zuab magi, 40 lak Ruáingga báiyain, ziín duniyat mazé guzoror, kessú ARSA ói, kessú ARSAr muhálef ói, zetará guzoror bekkúnore hétab goridde, añí Moloi Mustakottú zuab magir, añí Moloi Mosud Perampuror madrasar, añí kire mudurris, añí Moloi Mosude zuab magidde, añáre zuab diya foribó. Yar fore Jaforore hoóidde, añí nize bade gurufot hoilam, añí loi Háfez Rohimullah loi añár uggwá 3 maicca fuare dabai goittó giyé de héçe. Rohimullah añár saikolottú suk bandi aró logiyé goi, añár fuare añár engori mela maijjé de añár fua, aij foijjonto añár fua manúic boni no fare de, tuáñra de bisar dilam, Jafor tui hare hoili, tuáñra Alikine en goró buli hoi. Yárfore añáre kotol goríballa 2017-or 26 Agostor mazé añáre kotol goríballa logil goi, zodi añára farar Mola Abu Tuife zodi añáre icára no goittó, añára farar ukóta bulu, zibar nam Foirul Salam, ibáye zodi añáre ki no goittó, icára no goittó, ibáye zodi añáre zodi no sóilto, ukóta buluye añáre kotol gorí felaito, añí ki kosúr goijjí de? Añí ki kosúr goijjí de añáre kotol goríballa faisala diyé de, koman lami aiccé hoódde, Sonamullaye añáre kotol goríballa koman lami ainné hoódde, añí ki kosúr goijjí de dahái de. Sobutor sáte dahái de, Rohimulláre loi zai aró Londa Halimma suk bandi aró atten bani aró 10-15 raikké de, íte ki kosúr goijjé de? Ki kosúr goijjé de? Tuáñra dahái diya foribó. Edún edún ulamaye keram ókkol kotol goijjé de. Arkanor mazé attún leci asé, 25 zon ulamaye keramoré, ulamaye keramor gura gura lamat dorojar ulamaye keramoré Humayun Kobirore, baade Doinor Rocidullah, hoi ekzonor nam añáttu yad for, aró leká asé góror mazé. Itarare kotol goijjé de wajá gán ki? Añí duniyar musolmanore request gorír, tuáñra añáre wajá iín Moloi Mustakottú loi aró do. Moloi Mustake 10 tarikor mazé boyan lamaiyé de, añí ulamaye kaunsilor sodor, añí añárar fotuwa loi aró Ataullaye manúic kotol goijjé hoódde. Ó Moloi Mustak, tui engorí manúic kiyólla gumra goródde? Tui aijjó ekka touba gorí aicá na? Tui Alekinoré support gorór, goródde gorór, thík asé, support gor, tottú mone hoódde support gor, tui bekosúr awamoré kotol goríballa tui faisala dodde, hon siyasote, hon Kurane, hon hádise, Arkanor mazé bagi asé aró, baade Boma Fein mazé asé, eçé asé, har koumoré hone kotol goré, tui duniyar bagi ókkolor tui hálatoré mutala gor, tui duniyar nezamoré mutala gor, hon bagiré hone kotol, hon bagir maincé nizor koumoré kotol goré. Tui engorí edún manúic ókkol kotol goríballa ejazot diyodde, tui engorí kotol am goráiyodde, tui de Hojja Cibine Yusufottú ar buro óiyos, tui de Amire Maawiyare faiyos, itattú ar keén óiyos, buro óiyos. Hojja Cibine Yusufor átor mazé 2 lak ulamaye keram cóhid óiye, tor átor mazé edún ulamaye keram bekkún fúrai zaibói goi. Ó Rohingya musolman ókkol, Allah tuáñrare Mustakor fitnattú basók. Ó Moloi Mustak, tui fitna no goris, fitna no goris. Edin añáre ratiya raitor 11 baze kol mari ekzone hoódde, hoódde Moloi Mustak, hoódde tuáñra feram goijjé thiya moloi loi, hoódde Moloi Mustakoré uçánor gai goru loi, hoódde fúañ no óibo. Elomot thík asé, asmanor mazé muallimul malaika, fírista ókkolor sordar, Ibilícca, híte yó Moloi Mustakottú aró kule fíristattú aró ki accíl, elomdar accíl, bekkúne ek asmanor mazé ekkán ekkán nam dito, íte moloun no bone, kiyólla moloun kiyólla boinné de, Allar hókumor bojabori no goré, Adomoré sóida goitté hoiyé de no goré, mamurator emtisal munihiyatottú ki no goré, ijtenab no goré de, hétolla te moloun boinné de. Ó Moloi Mustak, Allaye Kuranor mazé no hoó né ki, "ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق." Kuranor ayat ibá no buzón né ki tui? Allaye hókor tofsir sáhebe Jalalaine ki goijjé, sáhebe tofsir Ibne Kosir ola ki goijjé, tofsire Maruf or mazé ki goijjé, hók honnán loi kotol goitté hoiyé de, tui kotol goijjós de yián, hókor tofsir goijjé de, ere goille né? Bana toré tui muhaddes buzos, añáráre Zafororé hoódde, bana Moloi Mustakoré añáráre muhaddes. Añára Moloi Mustake bana gurufór mazé diyan kilip tuledde. Ó Zafor, Moloi Mosud hodibar boyan tui neçot mari sa, Molobi Mosud Arkani buli hoi, 1000 boyan faibi. Arkanor mazé hédmot goridde ere bútore añára yó así. Ó Moloi Mustak, kemor mazé ó bazi, alem accíl, ódode alemor hátaror mazé aái zagói, fitna no goris, koumoré olfo thiañ loiyaré besa kino óiyaró, "ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا." Olfo thiañr duniyar tamam doulot Allar nozdik somone kolil. Hon samanor misdakor mazé tui olfo tura thiañlla nizor koumoré ki no goris, hálak no goris. Yahá tok ke toré kotol gorí bilok goi. Tóu tui mani toré eén hoódde ri, mui alekinor muafek boyan no tulile moré kotol goríbo, tui héttor mazé cóhid óibi. Tui zodi alekinottú thiañ loi, alekinor dabau loi, ARSAr dabau loi zodi boyan tulódde óile, héttor mazé tui katel óibi kiyamotor maçor mazé. Añí Moloi Mosud hoóidde, tui katel óibi de, noóile honó moloire añár yiánor juab diyaito hoó. Hodún aibó juab diyaró, honó dolil sára juab diya hodún aibó, yá sáb bade matibó, huñre gá guá gorí hodún matibó yá. Juab, taráttu to dolil nái, bana dolil honnán hoilé Ataullaye goijjé de, ki goijjé? Sóiyi goijjé. Ataullaye goijjé de, sóiyi goijjé. Zafororé hoóidde, ó Zafor, tui Arkanor bútore ek hátta soforolla aái, midiya boni aró aái, añí tor fúañti fúañti tákiyum, ARSAye ki ki goijjé de, ARSAye ki ki zulum goijjé de, ARSA hók ne nahók, añí toré zodi ek háftar mazé sobut gorí di no fari, añí Serampuror zominottún hijrot ói zaiyum boi, nizoré nize ARSA r ki gorí diyum añí, háwala gorí diyum, añáre kotol gorí féla, tui ek háftolla Arkanor zominor mazé añí sagai, ARSA ye keén keén gorí kotol goijjíl de, ARSA ye hoó maiyafuwa zena goijjé de, tui nerat no fúnor né, Mangalar zimmadar cóbbirar moidde ek gal dari loi sailé Allar woli sókol, beçaré kotol gorí baade dhiyar mazé loi zai, beçir loi aró zena gorí balla beçiré, engori engori birai de tui recording no fúnor né, hédin kiyólla no matos? Hédin tui hoçé geli? Aziya tor uggúa feran fuijjaiye, hókkor abas tullí buli, uggúa nahók maincóre galali goijjí buli, ojafor tottú engori guccá aiyé de, tor feran fuijja, maincó ókkole tore bisar dil de, tomar tui hoçé geli? Ó Jafor, mor boyan lamba ói zargói. Moloiye moloi mamalar mazé hotá sole de héçe. Moloi moloi mamala sole de, tui bail matibar honó ki nai? Hók nai, tui bail matibar honó hók nai. Tui feran fuijja, tui moutomilla baba foribo de, Serampur guñça tor niki? Serampur guñça tor, Serampuror kontak tore di félai niki, ó Jafor? Tottú galottú ze moran goi nelor de Hafez Ahmod buli hoi, tore gurufor mazé galali gorí balla mottú ye mor bái ain mor egana 100 zon asé, inore mana goijjón de mui. Hafez Ahmod de hoi hotá, muntu ar no hois. Yián tor zubane ki no gore, kobul no gore. Yián tor cán no, tui Hafez Ahmod de hoi faros de, hé manúic no. Tui hore, tui uggúa Jalalor fua, mui uggúa Mola Hafez Ahmodor fua. Mor bafor kule zindigi giyé goi de 44 bosór. Muhaddisi gorar mazé, Buhári Tirmizi forar mazé, tofsir forar mazé, tor bafor kule zindigi giyé goi de, age mazé, alsuar mazé, ruwa ruwar mazé, mas befuan abas besam. Tui haijja har fuare tui, kiya, Hafez Ahmod de hoi ar kétab goi. Tui hon maincór manúic, tottú hádis hoó aiyé, Kuran hoó aiyé. Tui añár muntu aisai. Tui añár muntu ai. Tui añár muntu ai, tottú Kuran hoó aiyé, hádis hoó aiyé. Tui Hafez Ahmod de hara hoiyé de, tui añár muntu ai. E Jafor, tui har fuare ki hoitam, har nam, har baba, añáre galali gora, añí Moloi Mustakore galali goijjí, tottú eddur hoibar hók asé. Ó bái Mosud, Moloi Mustakore galali no goris, manúic, maincé nafosón goribo, tui uggúa moloi héen gori nosiyot goribar hók asé de, tui Serampur zati are kiyólla fitna goros de, Serampur tor no yián, 2017 añára basai de yián Serampur. Tui toba gorí ai gurufot, tore hoiddé Jafor, tui toba gorí ai. Jafor, tui toba gorí ai. Jafor, tui toba gorí ai, gurufot mazé maf sai, añár bafottú maf sai ai tui. Jafor, toi Nozir Hakkui hotá no hoó niki? Nozir Hakkui hotá hoiyé de, eçé har bafore galali goijjé. Íba manúic no niki, íba galali hare goijjé? Íba iye net hotá hoiyé de, usulor uore hoilé, ducmone hoilé ki gora foribo? Kobul gora foribo. E Jafor, Serampuror duk dorot tui no buzibi, Serampuror duk dorot añára buijjum de. E Serampurore añára keéngori sóilli de, e Serampurore, ei alomor fuain, sadi farar alomor fuain, e maé salamot do, e bul óiye Serampurore keéngori sóilli de, añára keéngori Serampuror sóla sáñt di de, iín tui Serampurot aiyóre lela gor gái. Ó Jafor, zuban ekkán asé, social mediar mazé uçí aró WhatsAppor kuna sibi sibi, Ettehad Serampur uggúa bani aró Serampuror nam ettefak no goris. Bainnot de Ettehad Serampur, Serampuror nam ettefak no goris. Moloiye moloire galali goille, Bangale fúnile Bangalor beçi sára ói zagói de hoibar na tui. Moloiye moloire galali goille, Bangale fúni no fare. Tui kiyólla eçé mator? Moloi Mustak, Moloi Mustak no gorír né, Moloi Mustakore agottún añár sóalor juab diyaito hoó. Moloi Mustake kotole am goráiye de, ARSA re kotolore am goráiye de, ulamaye kounsolottún faisala diyaró, iínor Moloi Mustakore juab de. Añáre juab kile dile no óibo, zubane dile no óibo, añáre zubanor fúañti fúañti, sadhom saruwa loi, habos honna loi, Moloi Mustakottú habos ki gorí diya foribo? Lamai diya foribo, toi kobul goijjón de. Héttor mazé Moloi Mustake zodi añáre iínor juab di fare dóile, Mola Abdullare kiyólla kotol goijjó de, Abdul Hafezore kiyólla kotol goijjó de, Doimor Rocídullare kiyólla kotol gora faiyó de, Humayun Kobirore fotuwa di kiyólla kotol gora faiyó de. Iínor zodi juab diya fare dóile, añí héttor mazé añí nahók, ARSA r muntu añí holla gola diyum boi. Añáre añí kotolor faisala, añáre añí kotolor háwala gorí. Moloi Mustak añí juabor entezaror mazé así, Jafor Jalal, añí juabor entezaror mazé así. Eéñte no matis, Jafor Jalaloré hoóidde, eéñte gurufór mazé bela dolil no matis. Kuran hádis buzíle matis, Kuran hádis no buzíle gurufór mazé no matis. Feramburor faidar hotá hoibálla matis, Feramburor nattefai goríle tui gurufór mazé no matis. Tui zendilla Feramburor mazé tui Saudi Arabor mazé thiañ ola, eçé añára Feramburor mazé oda añára ki ola? Izzot ola, thiañ ola, elóm ola añára, tottú añára házar gunna barik de tui lela gorí sa. Tui Feramburor mazé fusár loi sa. Toré duniyar mazé hozone sine, añáre hozone sine. Hone ki de no hoór, Moloi Mosúde galali goijjé buli. Añí galali goijjé de lehéza hóraf óiye de re, tottú añáre nosiyot goríbar hók asé de, tottú añár baforé gail dibar ki nái? Hók nái. Añár baforé galali goijjé de yían, e Ferambuijja, Añí fera muijjar muúntu aiyóre tui ki ai, maf sai ai, tui alekinor mazé etodin mula alekinor nahók sáñt diyódde, inor juab di no faille tottú ki ai, ki a foribo, Jafor zara maf sai a foribo. Tui ar Feramburor ma, Feramburor Ettehad Sadir mazé, toré añí ze sual goijjí, itarar kotolor sombonde, tui zodi Kuran hádis loi zodi añáre hók diyan sobut goi no faille, Jaforore hoóidde, tottú Feramburor gurúfor mazé maf sai a foribo, ar Feramburor gurúfor mazé ARSAr sombonde tui ki hoi no faribi? Hotá hoi no faribi. Añí duwá maincóttu juab sair, uggwá Jafor Jalalottún, ar uggwá Moulovi Mushtakottún, añí tuáñrattú inor juab sair. وما علينا إلا البلاغ، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.